enough. Right, so at the beginning of the show, we saw two titles being defended. We've seen Diego Garros defend his Coast to Coast Championship. We saw Kirsty Roth defend her Women's Dynamite Championship. And next, we have another championship match. Are we ready? Yeah! I think we can be louder than that. Are we ready? The following contest is a tag team match scheduled for one fall. And it is for the Rad Pro Tag Team Championship. Introducing first. Shooter's Hill, weighing tonight at a total combined weight of 401 pounds. This is the team of Leon Mercer, Stan Kelly, the Rose Gallery. Let's make our first defense an honorable one. So, right. Everyone, let's do the right thing. Okay. Yeah. Oh, yeah. No. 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 No
Oh!
Ready? Yeah. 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 Yeah.